Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева, и талун гӧсьт — тайӧ Изьваса хорӧн веськӧдлысь Анна Сянгина. Анна, бур лун. Бур лун. Медводз зэв ыджыд аттьӧ, мый локтінныд миян студияӧ Изьвасянь, татшӧм мича сарапанӧн, изьваса сарапанӧн. Ӧні Сыктывкарын мунӧ фестиваль. Фестиваль-конкурс. Да, фестиваль-конкурс, кыдзи сійӧ шусьӧ, Парад народных образцовых коллективов. Да, йӧзкостса котыръяслӧн республикаса парад. Мый тані шӧрыс, медшӧрас мый петкӧдланныд, кутшӧмкӧ традиционнӧй сьыланкывъяс? Ну, сэтшӧм миян вӧліны сэтшӧм мыйкӧ правилаяс, ну, абу правилаяс, а желательно вӧлі сьывны кутшӧмкӧ или ассьыным кутшӧмкӧ номер, код миянтӧ представляйтӧ, миянсьыным районсӧ, миянсьыным культурасӧ, или посвящённый юбилеям, юбилярам. И ми вот бӧрйим кык номер. Ӧтикыс Ижемскӧй миян шмонитӧм, сідз шусьӧ, сэтшӧм блок миян выйым, шмонитӧм называйтчӧ. Сійӧ бӧрйим, отправитім на первый тур отборочный. И «Ой ты, речка Ижма». Зэв мича песня, миян юным Ижма. И вот ми сійӧ бӧрйим песнясӧ, и выберитісны «Ой ты, речка Ижма» песнясӧ, и талун сійӧ ми кутам сьыланкывсӧ сьывны сэтӧн филармонияын концерт вылас. Ага, артмӧ, сідз шуам, хоръяс петкӧдлӧны ассьыныс, да, рочӧн тайӧ визитная карточка. Да. Ну да, да. Сэтшӧм артмӧ, да. А тіян хорыслӧн тайӧ «Ой ты, речка Ижма». Да. Зэв мича песняыс. Миян хорыс любитӧ зэв песнясӧ. И как раз кудз бы ся авторыслӧн юбилей, 85 лет. И сійӧ вот бӧрйим песнясӧ, и талун кутам сійӧ сьывны. А миян весиг эм неыджыд юкӧн. Да. Тайӧ сьыланкывйысь, кыдз ті сійӧс сьыланныд, режиссёрыс кора петкӧдлыны. Збыль, тайӧ зэв мича песня. Зэв мича сьыланкыв. Да. И сэтшӧм, мен кажитчӧ, тайӧ дзик аньяслӧн, да, женскӧй сьыланкывйыс, и тіян хорас тшӧтш сьылӧны аньяс. Аньясыс, да. Миян мича аньясыс. Кодъяс зэв любитӧны сьывны. Ветлӧны репетиция вылӧ быд рыт, почти, ну, абу жӧ быд рыт, но кыкысь неделянас миян репетицияяс мунӧны. На аддзӧны время, локтӧны, сьылӧны, репетируйтӧны, зэв ыджыд налы аттьӧ сыысь, конечно. Ми найӧс дорожитам, найӧс зэв ёна. Ага. Аньяс, да? Ме тӧда, мый тіян хорас 22 морт. Тайӧ сэтшӧм постояннӧй, да, шуам. Да, основной составыс миян 22 человека, сьылысь нывъясыс. Ага. Нывъясыс, кодъяс абу профессиональнӧй сьылысьяс, тайӧ Изьва сиктын олысь аньяс, кодъяс радейтӧны сьывны. Радейтӧны сьывны, да. А кыдзи йӧзыс локтӧны хорас? Тайӧ найӧ локтӧны и кольччӧны, либӧ сэні ёнджыка сьылыштӧны, мунӧны? Ну, например, ӧні миян выльяс локтісны некымын морт. Волӧны концерт вылӧ, налы нравитчӧ, сэсся локтӧны. Ми эськӧ ог кужӧ сьывны, но ми мӧдам. Ну, конечно, мӧданныд кӧ, локтӧ. И ті велӧданныд? А ми сэсся велӧдам, да. Ага. Ставсӧ велӧдам. Но ӧні ті локтінныд 22-нан мортыс, да? Да. Тайӧ быдса вагон джын сьылысь. Сьылысь, да. Поездӧн локтінныд. Поездӧн локтім. Дружнӧй. Ну, и артмӧ, ті вот тадзи концертъясын ветлӧдланныд татшӧм ыджыд котырӧн. Ну, ог жӧ, это, мукӧддырйи сэтшӧм ыджыд концертъяс вылӧ, да, конечно, хорыс миян выезжайтӧ, кӧн Ижмасӧ, миян культурасӧ колӧ объёмнӧя петкӧдлыны, полнӧя. А сідз при ижемском ансамбле выйым фольклорная группа «Купарка» с 2016 года, знаем, вот ми сэтӧн тоже сьыла. Руководительясыс найӧ жӧ, Елена Степановна Ярцева, Лидия Алексеевна Терентьева, хормейстерыс, Елена Степановна руководительыс миян. И сэтшӧм ылыс, кытчӧкӧ ветлыны кӧ поездкаясас, конечно, фольклорная группаыс миян. А сэн кымын морт? Сэтӧн миян сизим морт ли, ме ли кин, да? Ага. Сёрнитім, да, эфирӧдз, «Купарка» нимыс. Зэв интереснӧй ним. Некутшӧм Купала дорӧ, да, некыдз абу йитчӧма Купалакӧд. Купарка. Тайӧ паськӧм, да? Паськӧм, да. Изьвасаяслы. Куысь парка. Да. Дона паськӧм. Дона мича паськӧм. Петкӧдлӧ. Петкӧдліс вот. Да, но зэв, шыалан ногыс зэв интереснӧй, купарка, и позьӧ думыштны, мый тайӧ кутшӧмкӧ кыв, торъя кутшӧмкӧ кыв. Фольклорнӧй торъя кыв. Вот сэтшӧм необычнӧй название. Да, а вот фольклорнӧй тайӧ тіян котыр, кыдзи ті босьтанныд сьыланкывъяссӧ, вот тайӧ йӧзкостса, да, изьваса сьыланкывъяссӧ, ті, гашкӧ, вӧчанныд кутшӧмкӧ экспедицияяс, да, корсянныд, сиктъясӧд ветланныд, либӧ тайӧ важӧн нин чукӧртӧм материал, кодӧс ті петкӧдланныд? Да, сійӧ материалыс мукӧдыс нин важӧн чукӧртӧма, конечно. Сійӧ вот руководительясыс миян с 81-го года Елена Степановна, Лидия Алексеевнакӧд вот возглавитісны ижемскӧй ансамбльсӧ. И вот найӧ воссисны чукӧртны ижемскӧй фольклорсӧ. Ветлӧны сиктъясті, записьяс карны, кассетаяс вылын на записьяс, юасялісны, кутшӧм песняяс сьылісны, кывъяссӧ гижисны, сэсся расшифруйтісны. И выйым песняясыс, конечно, сьыланкывъяс, кодъяс важъясыс нин сэтшӧмӧсь. Но в основном, конечно, ми сборниксьыс ижемскӧй песни, кӧн сьыланкывъясыс, сэтысь босьталам бӧрдӧдчанъяссӧ, это, сэсся дженьыд песня, частушкаяс, и хоть бы вот старайтчам более ассьыным сьывны мыйкӧяссӧ, сьыланкывъяссӧ, да. И вот ми видзӧдім, ті сьылінныд тайӧ «Ой ты, речка Ижмасӧ» сэтшӧм сценическӧй паськӧмӧн, да, а тайӧ абу збыль изьваса сарафан. Да, тайӧ русский, да, сценический костюм. Но мукӧд сьыланкывсӧ ті сьыланныд збыль изьваса сарафанъясӧн, и тіян артмӧ, коллективас, хорас быдӧнлӧн эм тайӧ пасьыс. Быдӧнлӧн, да. Асьныс вурӧдӧны? Кодкӧ ачыс вурӧ, сэсся Дом культурыслӧн миян выйым сарафанъяс, вот такой сарафан. И вот кодлӧн абу аслас, например, на, босьтӧны Дом культурылысь. А выйым важъя збыль сарафанъяс? Но выйым миян участница Алёна Николаевна, но сійӧ ачыс Няша вожысь, родительмасэн. И сылӧн вроде бы бабъяссяньыс кутшӧмкӧ вуджӧма сылӧн, именно выйым сэтшӧм сарафаныс бабъясыслӧн. Но вот тіян сарафаныс тайӧ абу важъя, но вурӧма дзик сідз, кыдзи водзсӧ вурисны, да, став канон сертиыс. Да. Миян сэтшӧмыс абу на, конечно, сарафаныс, код вот вурӧма именно правильнӧя, став складкаыс вурӧма, кымын сэн количество определённое должен вӧчны. Зэв уна нюанс сэтшӧм, мукӧд сарафанас абу предусмотритӧма. Ага. А вот это сарафаныслӧн вот ближе к натуральному прям вурӧма. Ага. Ну, а вот юранад тіян тайӧ сырья, да, шусьӧ? Сырья. Тайӧ збыль важъя. Тайӧ важъя, да. Тайӧ важъя, но ми тайӧс ньӧблі. Ньӧблі всё-таки, кымын во ми сэтчӧ ветла, ӧтиклысь коран чышъян, мӧд, а всё-таки тайӧ чышъяныс зэй дона, и зэй. Да, да. Быдӧн оссьӧ тасьӧ чышъянсӧ. И вот сэсся ми. Ну, тайӧ китайса шӧг, да? Вот абу шӧг. Абу шӧг, абу, да, абу. Тайӧ мый? Тайӧ рипсовый платок. А, рипсовый. Рипсовый, ага. Рипсовый платок шусьӧ. Да. Но ме тӧда, мый татшӧм чышъянъяс кодлӧн эмӧсь, найӧ зэв ёна найӧс видзӧны. Ой, берегитам, да. Весьтӧ тупралам мича, старайтчам аккуратнӧйджыка сійӧ кӧртавны, кӧртасьӧмнас, мыйла всё-таки износитчышта жӧ. А кымын во тайӧ чышъянъяслы? Вот именно это, ну, чышъянъяслы? Да, татшӧм чышъянъяслы. Ну, уна во нин, конечно, этаяс ме ньӧбли. Сійӧ тоже вуджӧма из поколения в поколение. 100 вояс на эм унджык, абу? 100 вояс, гашкӧ, и абу. Чуть-чуть, гашкӧ, тшаджык. Чуть-чуть тшаджык. Да. Ну, ставыслӧн разнӧй. Выйым и кодъяслӧн бабъяслӧн вуджӧма, и, конечно, кӧнкӧ нин русьторъяс выйымӧсь, но всё равно. Но мичаӧсь. Да, да, мичаӧсь. Менам тшӧтш баблӧн эм, ме коркӧ сійӧ петкӧдліс. Ме весиг эг тӧд, мый сэтшӧм торйыс миян эм, сэтшӧм дона торйыс. Миян эм нӧшта неыджыд юкӧн, кыдзи ті сьыланныд частушкаяс, да, ті шуинныд, мый тіян эм сэтшӧм блок юкӧн, кӧн ті сьыланныд шмонитана сьыланкывъяс, да. И миян сійӧ тшӧтш эм. Здрасте! Ныръяс, петкӧдлам! Окота тшӧтш сьывны, йӧктыны. Да. Коркӧ видзӧді, Сыктывкарын филармонияын вӧлі концерт, уна во сайын нин, сэк вӧлі Изьва районлӧн лунъяс республикаын петкӧдлісны. И вӧлі изьваса ансамбльлӧн концертыс, сьыланкывъяс, хор сьыліс, йӧктан, хореографическӧй, да, юкӧн йӧктісны, том йӧз сэні йӧктісны, и зонъяс, и нывъяс, и сійӧ вӧлі быдса сэтшӧм зэв ыджыд шоу. Шоу сы вӧсна, мый выступайтіс сэні некымын район, и вӧлі мыйкӧд ӧткодявнысӧ, ставыс сэні йӧзкостса, да, ансамбльяс вӧліны. Сэні нарты пырччалісны зонъяс, йӧктісны. Сэтшӧм тайӧ вӧлі и йӧктӧм, и кутшӧмкӧ весиг акробатическӧй кутшӧмкӧ трюкъяс петкӧдлісны. Тадзи быд концерт кыпыда мунӧ? Ну, татшӧм быд ыджыд выезднӧй концерт кӧ, кӧн колӧ представитны миянсьыным районсӧ, вот сэтӧн, конечно, ми полным составом: и хореографическая группа, и вот хоровая группа, кыдз бы ми ӧтлаын. Сэтшӧм ыджыд кӧн концертъясыс. А сідз, кор ӧти песняӧн или мый ли ветлам, конечно, хорыс миян. Ми ветлам, но ми ог просто сулалӧ-сьылӧ, а йӧктам нӧшта. Йӧктам нӧшта, да, миян пыр кутшӧмкӧ или хороводъяс, или вот движение. Просто сідз ог сулалӧ. Ну вот, сёрнитім, да, тіян ёнджыкасӧ аньяс хорас, гармонистъясыс мужичӧйяс. Да. Гудӧкасьӧны. Но йӧктан юкӧнас эмӧсь и зонъяс, том зонъяс. Да. Но окотапырысь локтӧны или сьӧкыд кыскыны вот йӧзсӧ, медым сцена вылын петкӧдчисны? Сьӧкыднас, конечно, абу сьӧкыд. Ну, конечно, кодкӧлӧн рӧбита, например, воя рӧбита, кодкӧлӧн сменнӧй, ещӧ мыйкӧ сідз олӧ, конечно, но молодцы, ставыс откликайтчӧны, кор кытчӧкӧ колӧ мунны. Собирайтчӧны, аддзӧны время, ветлӧны репетиция вылӧ, готовитчам и мунам. И ветлам. Представляйтам ассьыным районнымсӧ. Сы вӧсна мый пӧрта шулӧны, мый, ну, коми йӧзыс найӧ сідз кыдзкӧ оз ёна радейтны петкӧдчыны, а торйӧн нин сиктын да торйӧн нин мужичӧйяс, зонъяс, найӧс сцена вылас сьӧкыд кыскынысӧ. Сьӧкыд, да. Да, збыль. Сьылысь мужичӧйяс особенно, вот миян дефицит тоже. Да? Мужчинаясыс миян, да. Ну, гармонистъяс миян и ворсӧны, и сьылӧны. Одна миян уна, конечно. 13 гармоньыс миян. 13 гармоньыс. Да, с района. И то абу на ставыс, бара на выйымӧсь. Но выезднӧй концерт вылӧ ещӧ Сыктывкарӧ ми волім, конечно, гармонистъяскӧд, и вӧлі миян сэтшӧм блок частушечнӧй, кӧн гармонистъяс. И частушка сьылім, 13 гармонистыс. А артмӧ, сӧмын хорас кӧ сьылӧ, да, постоянно, да, 22 морт, сэн 13 гармонист, а ансамбльыс ыджыд-ӧ? Йӧктысьясыскӧд, да. Да, йӧктысьяскӧд ставнас. Ага. Ну, йӧктысьяс. Сэні 50 мортъяс, буракӧ. Ну, 60 мортъяскӧд, да, да. Ставсӧ кӧ лыддьыны, йӧктысьяссӧ, сьылысьяссӧ, ворсысьяссӧ. Да. Тайӧ зэв ыджыд ансамбль. Да. Ага. И, а овлӧ сэтшӧмыс, мый ставыс чукӧртчӧны? Вот, луд вылӧ, буракӧ. Луд вылӧ, да, луд вылас, конечно. Ижемскӧй ансамбльыс чукӧртчӧ миян. И проходкаас, конечно, миян изьвасаясыс первойӧн вунӧны. И сэсся мӧд сиктъясысь коллективъясыс. Лудыс, конечно, да, сійӧ миян любимый праздникным, главный праздникным. И сэтчӧ, конечно, чукӧртчалам, да. Луд йылысь сёрнитам, и петкӧдлам весиг, кыдз ті луд вылас хорнаныд петкӧдчанныд. Но тайӧ лоӧ реклама бӧрын, ӧні миян лоӧ зэв дженьыд реклама, гижӧй миянлы юалӧмъяс, гашкӧ, кӧсъян да Анналы, да, висьтавны кутшӧмкӧ бур кывъяс, паныдасям минут мысти. Ми бара веськыд эфирынӧсь, «Ми тані олам» уджтас, и казьтышта, сёрнита изьваса хорӧн веськӧдлысь Анна Сянгинакӧд. Заводитім сёрнитны луд йылысь. Луд, гаж, код чукӧртӧ став изьватасӧс, кодъяс олӧны планета вылын, да? Да. Изьва сиктӧ локтӧны ставыс, оз ставыс, дерт, но локтӧны унаӧн мича паськӧмӧн, сарафанъясӧн, сэні хороводъяс. И, дерт, изьваса ансамбль, тіян хор, сідз шуам, сетӧ тайӧ гажыслы медся, наверно, югыд рӧмъяссӧ. Да. И сетӧ став мунан ногсӧ. Торйӧн нин сёрнитны кӧ рытча, кыдзи сійӧ шусьӧ, проходка, да, проходка. И кор луд вылӧ нин ставыс мунӧны и заводитӧны йӧктыны, сэні хороводъяс тшӧтш тіян ансамбль. Да. Сэні юрнуӧдӧ. Да, на миян первойӧн мунӧны. Ага. Миян эм неыджыд юкӧн, позьӧ петкӧдлыны, медым йӧзыс, кодъяс эз вӧвны на луд вылын, медым найӧ вермисны видзӧдлыны, мый тайӧ татшӧмыс. Зэв мича тайӧ зрелище. Зэв мича. Торйӧн нин кор петкӧдлӧны енэжсянь, да, квадрокоптерсянь, тэ аддзан дзоньнас тайӧ серпассӧ, мый сэні. Да. И ме кор некымынысь вӧлі луд вылын, и ме видзӧда сідз йӧзыс вылын, кодъяс видзӧдӧны, и мукӧдыслӧн синваыс петӧ. Да. Сы вӧсна мый тайӧ, кыдз сійӧ шуны, эмоцияяс, кодъяс йӧзыслӧн, мукӧдыс ӧд сэтчӧ локтӧны, шуам, сэн Мурманск областьысь да Ямалысь, мукӧдыс виччысьӧны сэні, ог тӧд, немнысӧ абу вӧлӧма Сизьва районын, а тӧдӧны, мый налӧн бать-мамыс либӧ дед-бабыс сэні, и локтӧны, шуам, историческӧй, да, родина вылӧ, и налӧн да синваыс петӧ. Да. Кор нин, торйӧн нин кор тайӧ ставсӧ аддзӧны. Вот кутшӧм пай лудас тіян ансамбльлӧн, тіян хорлӧн? Зэв ыджыд пай, конечно. Вот ми проходкаас участвуйтам, сэсся «Лунъя» концертас миян сьылӧ хорыс. Ага. «Модор берегас», кор нин рытъя бара хороводъясыс вошӧны. Сэтӧн, да, вот ми сьылам солистъясыс ансамбльыслӧн, площадка вылас гармонистъяс, баянистъяс миян ворсӧны. А став сиктысь коллективъясыс вӧчӧны мича фигураяс. И вот сійӧ волшебствоыс и сэтӧн ставыс происходитӧ, ага. Но кор заводитанныд дасьтысьны луд кежлас? Но июньсяньыс ми вошам ньӧжйӧник. Сэні репетицияяс туй вылӧ петӧны, и вот та став, Сначала помещениеын. Ага. Ага. Детскӧй коллективъясыс миян, том йӧктысьяс выйымӧсь, Ижмаас вот именно. И вот миян ансамбльыслӧн бара сьылысьясыс миян. И вот июньсяньыс вошам ньӧж, ньӧж, ньӧж. Но ылла вылас ми сідз ёна ог и репетируйтӧ. Да? Сійӧ кузь сюрприз, бӧрсӧ нин, всё нин ылла вылас сэсся. А, ме думайта, петӧны ставыс водзвыв, да, репетируйтӧны, йӧзыс, кодъяс кӧсйӧны пырӧдчыны, тшӧтш репетируйтчӧны, оз? Оз. Кодъяс кӧсйӧны, конечно, ставыс локтӧны, да. Ага. Ми сідзи коралам йӧзсӧ, кодъяс мӧдӧны участвуйтны проходкаас. И вот найӧ ветлӧны репетицияяс вылас. Ставсӧ ми сійӧ петкӧдлам, велӧдам хорыс, и А мукӧдыс сэсся нин, кор лудыс мунӧ, кор тайӧ ставыс хороводъясыс, сувтӧны тшӧтш и мунӧны. Кодкӧ сувталӧ, да. Кодкӧ видзӧдӧ. Но, конечно, сьӧкыд, он кӧ тӧд став, мыйла сэн ведь зэв ёна фигура за фигура вежласьӧны. И всё-таки сійӧ колӧ тӧдны, мед правильно пройдитны. И колӧ, буракӧ, вӧчны тіян кутшӧмкӧ видеоинструкция водзвыв, медым ставыс локтісны нин, тӧдісны, кутшӧм фигура бӧрся мый вӧчны. Да. Медым асьныс гортаныс вермисны репетируйтны. Но бергӧдчылам кӧ хор дорӧ. Хорсӧ вӧчисны, котыртісны, да, 48-ӧд воын, и таво тіян 75 во, тіян таво юбилей. Да, юбилейнӧй, да, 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 юбилейнӧй во тайӧ миян ансамбльыслӧн. И артмӧ сідз, мый ми с начала года вошим кыдзи ветлӧны, сьывны, Сыктывкарӧ нин тайӧ мӧдӧдысь локтім, таво вылас нин. Планируйтчӧны миян тоже выезднӧй концертъяс по району. И, конечно, кутшӧм готовитчыны концерту юбилейному. Ну, сійӧ, конечно, нин ближе к концу года нин лоас сійӧ. Но пыр, пыр мыйкӧ кытчӧкӧ да готовитчам. Ну, артистъяс, да, да, ӧні 9 мая, тоже репетицияяс, ежедневно миян репетицияяс готовитчӧны, хорыс миян участвуйтӧ сэн, тоже полным составом. Инсценировкаясас сьылӧны сэтӧні. Вот. Но тіян таво колӧ дорйыны йӧзкостса ним. Да, ті народнӧй хор. Да, звание народнӧй. Йӧзкостса нимсӧ колӧ дорйыны быд вит во. А вот кыдз колӧ дорйынысӧ и кыдз ті кутанныд дорйыны, мый сэн колӧ вӧчны сэтшӧмсӧ? Мыйӧнкӧ колӧ пыр чуймӧдны жюрисӧ, кодъяс тіянтӧ стрӧга кутасны видзӧдны. Да. Ну, петкӧдлам асьным, вот ми, мый ми за 5 лет, например, мый выльторсӧ ми велӧдім, мый ми кужам, петкӧдлам. Хоть бы. Мый вермам, сійӧ петкӧдлам. Ага. Мый выйым. А этша коркӧ босьтны ӧтчыд тайӧ йӧзкостса нимсӧ, колӧ, артмӧ, водзӧ тэныд пыр петкӧдлыны, мый тэ тайӧ нимсӧ эз прӧста сідз сетны. Да, да, колӧ докажитны, мый на этом уровне. Мый не зря. А мый таво выльсӧ ті пыртінныд аслыныд программаӧ, медым бара дорйыны водзӧ тайӧ нимсӧ? Ну вот гармонистъясыс миян, сійӧ выльтор миян. Ага. Выль сьыланкывъяс, бӧрдӧдчӧмъяс, вот водзджык программаясас сійӧ эз вӧв, а ӧні выйым, бӧрдӧдчӧмъяс сьылам ми. В общем, сэтшӧм выльторъяс, ага. Ну, в основном всё равно ижемскӧй фольклорыс миян сійӧ песняясыс асланым. Гармонистъяс, да, выльтор. Кыдзи удайтчис вот тайӧ, мыйта гармонистсӧ аддзыны? Ме тӧда, мый, ну, гармонист вылас ӧд некод оз велӧд, тайӧ артмӧ йӧз, кодъяс асьныс велӧдчисны, тайӧ самоучкаяс. Да, самоучкаяс. И Усть-Ижмаын миян пройдитӧны районнӧй мероприятиеяс, районнӧй, кӧн районсьыс локтӧны участникъяс, «Играй, гармонь» Усть-Ижмаын, миян деревня Усть-Ижмаын, «Играй, гармонь» в начале апреля пыр пройдитӧ. И сэтчӧ гармонистъясыс чукӧртчӧны районсьыс, и, конечно, зэв уна гармонист миян, зэв уна гармонист районас. И Елена Степановна вот заприметиталіс, кораліс, и вот чукӧртчисны, сы мый гармонист миян. Сэсся на вот кытчӧкӧ мунӧ водзын чукӧртчасны, ворсасны, репетиция вылас воласны. И сэсся выступайтӧны ӧтлаын. Зэв мича, конечно, звучитӧны и. А ті, Анна, асьныд кыдзи веськалінныд хорас? А ме кутшӧм колледж культурасӧ помалі в 2004 году. Ме волі практика вылӧ Ижемский дом культуры на четвёртом курсе. Сэк ме ветлі хорыскӧд нин, ансамбльыскӧд ветлі Усинский районӧ выступайтны, мыйкӧ асьным практика вылас. Сэсся и корисны менӧ уджавны Ижемский центральный дом культуры. И сэтысянь, конечно, воши ветлыны хорӧ. Пыр на сэтчӧ ветла и тіянлы, некымын месяц ме нин хормейстерӧн лои. Но тайӧ, кыдз, босьтны колӧ ас вылад кывкутӧм, да, ответственность. Зэв ыджыд ответственность, да. И сразу кӧсйинныд лоны? Ну, йӧзсӧ ме тӧда, сьылысьяссӧ, йӧзыс миян уна вот уже ветлӧны сэтчӧ. Тӧдала найӧс, и найӧ менӧ тӧдӧны, и Лидия Алексеевна меным висьталіс: вай ньӧж сэсся босьтны. Ага. Да, и вот ньӧж да, ньӧж да, ньӧж да, согласитчи. Ну, Миша, пробуйтла. Пока пробуйтла. А сэсся и тыдалӧ ас водзӧ. Ну, а вот кыдз ті пыртанныд выль, шуам, кыдз репертуарсӧ вежанныд, кыдз ті пыртанныд сійӧ, кыдзкӧ мунӧ, ог тӧд, ставӧн хорӧн видлам тайӧ сьыланкывсӧ, либӧ ті вот шуанныд, тайӧс сьыланкывсӧ кутам велӧдны ещё. А, да, кӧнкӧ, например, кылам мича сьыланкыв, вот именно роч песня, сьыланкывъяссӧ, кыдзкӧ кылам и мича, и нравитчӧ, и прям чувствуйтчӧ, хорыд сійӧ зэв мича сьыласны, и вот сідзи бӧръялам сьыланкывъяссӧ. Рочьяссӧ вот. А сідз изьваса сьыланкывъяссӧ, да, босьталам Елена Степановнасӧн, мыйкӧ сёрниторъяс на коста сюйышталас. Да, да, да. Да, и обычно миян пыр картинкаӧн мунӧ, кутшӧмкӧ блок мунӧ, блок обычно миян сэтшӧм выйым. То свадебный блок, то вот шмонитӧм, чукӧртчӧны гажӧдчӧм вылӧ, да. Вот. Сідзи песняяссӧ бӧръялам подходящӧй сэтшӧм блок дорас. Кадыс миян помасьӧ, вот, эм кутшӧмкӧ радейтана, гашкӧ, хорыслӧн медся радейтана сьыланкыв либӧ медся радейтана юкӧн? Кодӧс вот ставыс, давайте тайӧс кутам пырны. Ну, сьыланкывъясыс, конечно, ас рӧдитам йывсьыным. «Ижма, радость моя», да. Сэсся «Изьваса ме, изьваса». «Ижемский платок», «Подари мне, маменька, ижемский платок». И вот, конечно, ас культура йылысь, ас паськӧм йылысь, йӧз йылысь. Ага, аттьӧ, Анна, мый аддзинныд кад фестиваль, да, кості волінныд миян студияӧ. Ме чолӧмала тіянӧс и тіян пыр хорнытӧ и ансамбльсӧ 75 воӧн, юбилейӧн, медым водзӧ ті сідзжӧ юргинныд, мича, мича шыалінныд. Зэв ыджыд аттьӧ. Ну и ставнысӧ корам Луд вылӧ, да, гожӧмнас, медым ассьынысӧ аддзыны ставсӧ. Да. И кывзыштны хорсӧ. Ну а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті изьваса хорӧн веськӧдлысь Анна Сянгинакӧд. А став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ да видзӧдӧй «Юрган».